c'est no stress. Je dis bien no stress. En tout cas chez moi, ma vie c'est zéro stress. Tiens, Abou, non. Nene wala. Jumande. Nyafa ka go fo musolli. E kono mo wati basi. Aduna ni bite. Kushamani brata mbongo na. Mbakunu. Agira tunni la ko haminde. Ba ni ninna tunte ta fifi. No kalam. Kuna alhamdulillah bi. Ora sin nam na nyala. Problem si to ni nate. Allah ni ke. Mama men sini. A problem be mama men tabi. Ale do nyina ni menko kunna le kale fulu ka dinema. Ale fulu ni bulu sabu ke ni nale. Nale ko kale mamo gre si yelun ma ora di menka kale ke nyoni fonna. Nenga nangi sini cheme bonna. Ina lodi. Yum na lale fana ko mi yere sorona. Mais ni ko ki kele ke nyoni. Fobo. Ba chenyi men fili ni daje kuma ba ne wo wati kasi. Ay fulani nyon dalalla jale be. Na fara ko ne tunka na nyamma la. Alul men fene ya den nam na lam na yama. Ina la tay ne harbe do flo. E galo ni netti ya ile ni ko ya. Ya chala ira je do fo men. Ole ka. Ora ben ka kai kramo. Yo mi ka fo nyamma ay tene. Tane udi kile maja. Mama le la ko boni nko fa ko juya. Agira tutawo. Ambe kalon. Nna ka ne ko fula musule. Ka ko beke. Karahan na dona. E na fo ko asuye mendi. O mammo gora sura e menke la tulon fe ni fonna. Ah no. No. Ibri wadi amafali. Mama mo ginye. Inye demuso da furuba natin. Ni wanya mai. Ile ni ala I soro mbam na latini. Ha? Nile madusula di Ibrahim so mabon ko na di ben. Aka na kamerin toro. Mentea. Naluma bearo ini ala batima menga reke so fulina di. Ha? Ala la ninga fo ko nse wala mra uya finye. Ngonde agira tutando ala bara ngmala. Ay dola ala baraka. Ni ka soro itunga msukorba mne bulo flalla, isem flalla ka. Ala la. Mais iwanya suwo ni maro ben a ini nete na bena ha et puis nya finye iboyan adat la la uko ah ngo finye na go malo mu foni nyana e du sula karamo ni ala sona ndi basila ni kula nke sabari ele eju suma je joye de e ka foi fotu ya bero ele jafa Mama nyeme mfoliye kuma membe foni tenya fona mbele ikele no kuma tedi an fila bele tay babi ala no annelle kala suma musodi ni denke ni musole tere alele trana baraka nyinna me kuma abran tabi annelle kakanka kafaka kana baraka nyini mate foidi fanna Abraban koroyara. Neno mma minala koroya jatelema. Ile dinye ibulo la ijusuka, ijusumaji. Mo baban koroyala abraba. Ala kole mageleyala. Donc anel mete, anel lankadanna. Anya suma jusu suma. Suma jusu suma todi. Famba na ladia. Kana juso suma anya baraka foi nyina mmafe wobe don to suma lero suma la baraka wole fana don to anya delufe anya demel sorona donc wo koson aloye nam fila be yambulo de nyumbulo anya ambulo la njusuka anya dinya mala ko be ma sa juso suma yo don bonni kono harge yo don yake alani kela koso nabi kuma ntala janyala ba nke braba bele fala wuditi nte kuma fala kala janya ninka tanyala lawule nke namu
kumakan be me kumakan baradia nya abra biam e kamen fo tanu de kele ma de ambara ni men la la kan e mo de me do wukela sumai awato tun kamen na wodite ala mala kan tan tun kan woma ala harge fule bere bomba na do mani jamfa bomba na do mani ko dike man toro di mari man sala mara ala taran na fudu ko so ala mo be matarala alla renon aina alla firtu arsikon alla habu masibo alla dandon tanaji wondi yilade hakune lede kambu sallallahu ala do mina ala kisi tun kan bere ala kisanya ba ala kisanya ngaro ala lufa kaira ala na mangu sallallahu ora ben kakadi ala do na mina mbrasewa kramo nka ole fini nguye dusula nala sonama foi batamia ne ya inshallah ani do wulile ala ila kanda de amin ala nyuma wala nyuma na amin ya rabb ala ikisi bere ni masuba mai mari sallallahu alaihi wasallam ala do ya beata itape bako itape kada sula kondo maja elif no barak le benama tabano Gimana? Akai wonya sunu. Milo mko na. Mungeni. Sunu malo ko mingeni. Malo. Nini alai mo. Ele la fala nyora kamingeni. Kuma la si minta nini. Imalo ko yudu nyonke non nane nane. Ka dala wa hankoma. Ima se fosi fola oro. Ya fofana kuile malo ko mingeni. Ikalo ko abu no na moine. Mama, ikan ni minggu kuma fala ro toyi. Abu to modi. Abu te sile na nenna. Ama ki senni kan. No. Me ya ku gele lay kundo iba abulo nyema tana ro nakata mineka ika abulo ne lefe. Ika lo jona te bela mbali. Tunya to lo kuntunya. Ku baka bagbele nyanya ma fa tunya la. Abu mi na nenna langi suma. Mele ya mafana ile refene ni kama fana nyana mala ile sinile ko mena fura kuni surona ku ile to bunyala ini ala te suma neti na bunyala me briken na kan ko jeli nde kan kena ka mama to yi nde man kena ka no suma man kena ka ala nkisi woma sa fenna membe fala ne tunya to di akera ala nyana ma ki fena ko di ni manyina ma ki fena ko ile ro mafane ha he suma abu kan kumaro konde mamin fon nama konde kono ofui nama di eske abu daka kan kasinde koma no mama abu abra ozede mama medele ka wokaso nama ala mama utoi ngole finya na abu mi na ndi ne tori menne nyina mama nkuile na nne nalo ne fene na imuri nale yadike bo ma wiya foro abu kamen fa amafene abu yo folande ka mun kelenke musokoro bala ba musokoro ba mina ni mbulo nyami ka halin nasine nyamunke mama nyala fani kula kala bomma ko ka sumanti bikata ka dama ka foko nyuma ke so madala beba ke nyenya man ni gisus mate wati be dara soso lele ni nate ni mi ken na kan wati be dara soso le ini ala afogu nyalo suma keri nyana nganke na ka keri nyana suma alla makenya nan menna men fola nyana ne dise tela na kuma kan ibra wojjate tunyadi ne fana dise o kala kanke na ka akera la nyana men ne fana tela na kuma kan aw mbro muso suno iko ni raja ache ala nya raja ko ni fe wi sen nam na la yin na nya nyama ya che ala nya kuma men foni salona ya mi ba ne woto lite hami na uluri ni nate imiri ala man fene madi ala wala ya che ala nya ndele madina ilermen no te ina bilanda plasi lambula ko mi ibra fote nde ta fandete nde ni musokora ba telete wallahi su mete fosime me kana foki mandin nanya nna le kile fudu ki kidi ne boy kala idi ni misa ile ma mo ko nyama kala kan ni misa
anyo si amane yina abra kele kabanka nimisa peut-être anu akela kundulela wo kuma be abra nimisa utui ka utui ira nanori utui iko ni raja inamna nyemen kelempe fulina ba ne wo wati brasi ya che alanye yinamna na yamo nyule kelempe fulina ni fana dina minana mina amina nyama wallahi na mina nyama atetunna me ala malaka kitite me ko ni fana ya fo abunye ni na ranawa ikofe anka kodo babilaya abana aya kuma nyama fene adaka na senna moyi mabutu abuda kana senna moyi makodi abuta mori mama otoi abu meni nemye ikolo ni neti abu menyala ne kofe ikolo amenyala ile ere mama ere ma ikolo ha ni neti abulia abuto modi mbro le fin abuta otoi na tamembele mama yache alanya ijanto naro ndano ile afala ku ina tale bele mema ngalo nke ina tale bele mema nde mandili nai ina tafe kan nde yanya irela ayinje nanya la kuri kolema mandanya mama ki mandin nanya ni ala mandai e kanori su mandai ke muntu nyala ka tefo ni ya fe kan yingi susuma fio musonna ko bebe ma Mpala na muso fudu nini ndi. Yeni meno wadu manyanyama. Mandai. Kwani ne fana foste. Mfana ringera lombo tu nkampila asilo. Nkakanka mingi ane ku lombo tu. Ne misite. Damba. Tanatia. Tanaste. Nara le koma ya. Anko kuila na. Nadi brafse. Nala tando la ke falikia. Amina ya rabi. Nkila koma nkamel fio. Hey, kanta kanjo si fendo. Atana mbolo kadilale ha? Kona ka bo fe baro de. Isabarite. Anyo mai wala ka ke. Mbambila na nyona lomi wala nkolo tunya be fi me kalo. Me atola kuma terminal ni sifalo. Khosobo ni sifalo mbanda kalda fo ka dongu ka fo. Ntunta fe yede muso bere tankare de muso yi. Koni manna kuma nyaye. Adon basi mbolo. Iwani bankomba mentala tenye ni makada ni mi lolo dia nyindi waranka. Atane waranka. Wallahi atane waranka. Ha? Nga fudu ake kofele. Nda fudu sa ake kofete mpala. Nga fudu nyama. Wallahi nda fudu sa ke. Kasuse haya bolo la gile ma. Men yere fanan teni nkabala. Anenda teni ni wokana. Ha? Wallahi ndu yoni nkana anana na kimadenda. Nina da weird for. Awuya ta kumbonu. Wuya me akona ta kumbaton kono. Ninga gira lakasi. Akere boranya na mo sudula nga mafene. Ngo menga ngbasalele ni ba mba mo gbedele ba. Fara fo kwa tumbalo ko ne dibe ka da yire da be ko nyin laka. Nayi. Mbasi ko da bolo fio abanko mbasi la fio aka wolfo. Ni makada ni dembolo bonyo. Atese Adini dem momen ne na tenio kana akusan jani wala kila. I me fiela le osiro. Hey. C'est-à-dire mon men la ni kan fio. Mba mira ma ken la ken ngere. Yesu na ke bamba ibo woro wa yimina. Wala ken fasai. Ntani ken wala di fasai. Ha, ngone muzali tisi ha. Mendu wa de nkuya fudusa. Kona ragbe igere. Nsi nete wa. Aragbe igere. Fonde nke ha ko sese. Na ke wara sese. Nga fudu nya makala do wala nda fudusa. Hey, aliye men fola suko kuma men gbanite. Hey, tunyataro ha? Ka foki ikisi musoba, igbere se musoba, ifula musoba. Isule nanti talate ki sonson. Kanne kwaso na so bala fara. Mimba kuloema. Fembe nyuma yaro. Hey, fula nyuma yaro, akoro yaro. Maneka nyuma yaro, akoro yaro. Kisi nyuma nsini wonyade. Ni min kolorema. Ifuna yinyalo ula. Hey, fula musoma do ila ha. Ayi bunyala ayede nyuma lo soro na edenyi. O ma do ila. Mimbi lo yolo. Isule ne tante ki ka froto ta ka sonso yama. Ala nka fiye ko. E ka fo. E ka fiye de. Mainike. Yeah.
Danati. Danse. Aha. Antilu. Aha. Demba. Rastala. Ala binoya. Ala harige fudi. Ala sini kende. Ala dentia mandima. Aminama. Inike ha? Manko. Ndre ka kan dire ka wi bara. Ne bara. Oh. Boni mbra to bonko. Ala bara ke mbiri ni ma kan. Kan kuma kan. Ini ma dire ba kan dire. Ama kuma jufo. Wallahi. Pole no masoron. Ka ta ka masoron lommi. Hanya yoro minte. Ninka fonko magite bonkono. Ninka fonko magilangila. Wo ko bran kono rafili. Nimma telali. Ninke ba kele bo nabi. O dumanya nimmala keledi. Nke ba nya krosidin na bo nabi. O dumanya sani maya nya krosidin dela. Ko ni gidi wole magi. Male nonde woni kela den ken. Male nonde fudula nimmale bilani nyonna. Koni fadia nde mala wayro mi mano ala wani yende tena kela mala ni bilan soro nala bimma. O dumanya sani nya bilan mala. Wallahi. Donc on tra wakoro e bara wulero. Iye mamadiya nye mai jafam ajo ke butu bara kuma jande ku ye jafa dinyala ye dinyana bi jafa jandi anani kela ko sombiri madia ko anyon teke uko alan kisanyo mabutu alin tesudu nyaro ma wallahi den soro nate ko la bela mara lay gishuro ibrahim fanima sako be giduile Allo. mbiri madia de Mai kante mbrade. na wuli abaraba kona nyemi fora yi apa kenya nya manyinde ka fa de ma ko woyin nan kono ikaka ya longo ya mina yoro wala nyinde ka de soronde mamu mina ilele ka laike ka ma de me baraka nyini na ikaka ka mo mi baraka nyini bo tolo la mi ya kala di afi di baraka soro woro he sisen no ne brasila parce que ina men kela te wallahi ni men kaka kila lo ki bon i ke tun kaka ko le kela kila la ki kunti ala pa ki bolele ka ibram so gbasi hali bi de ni manyo kenyene jamdi kala nyo ke butunye ni bracket nambara na ha yora mena ibram so fana ani kai ha jamani de me foite la mara la kono abraba koni ko la made ngana na inyo membutunde ta nyo membutumba ini ke ha ewa kasitote ibran tala bala madu ki den tala be amina kasitote kana jankaru abraba few alali biram so bunya alali kema de men baraka nyini na ha awa do bona awa mako ha he ayoro mente abarasila yeme kala sine dinye few ya bebu yushu ibrahim ahamini mbalete awe ibra fankale soronte ibunya sine dole la toaka agira toko Agirat awal lo fer. ibrahim ba ndi ko sasina demini yo ko Allo de ni. ha Allo. Bani ke ala mai sara. ne abaraba Ne. Bani ke ha. awa Ni ke ala mai sara na. Tani birasla. daya hali mamalo ndane na mambil ko agare ni koroni Ila kan bi ila ke ile birasla. wallahi ala Allo de. awa Ma ndiyo ni ke. awa ala harek fonko Amina ya Rabbi. Ala dinen da banya ha. Amina. Ko barka. Ala. Wallahi ala. Ile bolo ile fana bolo Ina men be kala ni ila duma koro. Wala kan ku dunu. Ina nele ku. ima mi kuru yere kusala muru yere trete mbola woli no ten tredi muru ke konoro ma nyo finyana yen to fudu la moyenye mo Don ki to fudu. ile Ika nele ma du ko ne ki to fudu. Ko lambo. Ko bandi ko ne ni. e kan fudu barle ko lo Ile ye baru ko ile ko lo ne ki ta baru ko ko nyidi ndema. Ite inale ma wuli. ikana fonna ma o ko de Inale ma ka ile le ma e kono kidi ne goya moyenye manda kila ka kila mba moye ndinyagila ko ndinyagila ko kan kudu ko duma woy bawa an fila danya Yalo he ne bra ko ni mo jojo de. Mbra ko ni mo jojo. Nyo fiena. Aha. ngira gbasi Mba fila na to ni sine. Mo ngudu bali. mma nte kuma kele mfinyana
I kante kuirinde la fusa kuizini deke wale makono. Ndasa pinya. Ma. Ndela don. Kan fudu kan na don go men ko. Ma wo sele tere. Ko ni ma ndela fudu sa. Ndina o ko pepe. Ndela fudu sa seti ko kana. Allo. Iba wo ke baba kana. Idi lengbe wo jiro wo tibo. Allo. Ndasa. Ndasa. Kundasa. Idi bo no kono haliti sa. Ko sara alale. Ma. Ida no konne kan dengo so. Ile ki dengo so. Nta kuma kele mfi. Ni tola e ko kele mpelero. Ko nyima ba. Nsini ke mi. Aten kuma kan so salam duma ya duma. Ni bonkoro. Wai kana na gela ki no te mba fo nku ite si bo men koro bi ma. Ite si ya. Atinya ni la ye. Ite si ya. Wa tinya ni la ye. Ibo duma ya ne. Nde. Idi bo ya hali misa. Ikalo nne ni denke tamina mi ndo la fendo. Ndo kana ma ile mo mulo bali. Ndo kana ma ba. Manta kuma kele mfi. Ibra bon kende ta ko. Nki ile na tayi ko mo. Ile ndo fana di ki. Taneki ile. Ipongora ya bambara be den dai fu. Ma vie c'est no stress.